Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr maq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr anaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqtsar tsar-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, banqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawv baqnaeq lar. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr anaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqtsar tsar-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, banqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawv baqnaeq lar. Nymq mr yagaq dzeur yaf-eu cardawq narhaq muiq mir-a lor. Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq deuq-aq, narhaq muiqdui dui-eu cardawq pyeuf-eu mae. Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq heudeuq-anr yagaq ngae, nuima lafkhoer nuisar zalar mir-a. Laqkhaq caerlar mir-a. Teumirnae, nymq mr Miqyaer dawqkawq-anr narhaq kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, Miqyaer-euq miqdzaq-anr noeqmawr-eu garkawv mae. Miqyaer-euq miqdzaq-anr noeqmawr yawq laer dzawgeuf ma de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawqkawq heu-anr maqjaw minav-aer, tiqkhaer khaeq nawmaf naeq-aer dawqja ja cawq ma. Narhaq luf-eu deuq tiqjeqnav jav-awr, tiqjeqnav bisiq mawf-awr, guiqlanq bishar caw paq-aer ghae-eu jeq jav nar, ngaq-anr ngaeqcawq le-awq. Maqghov shaw nya paq-aer ghae-eu jeq jav nar khawf, ghovshaw lar nyani guiqlanq shar caw naeq ma. Miqyaer-euq guiqlanq yanya ni khawf, ghaq bifnaeq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr guiqlanq bifnaeq taq-euq mae. Aerkhawf, aqdui guiqlanq yalarni maqpov nar, maqya nya-a. Guiqlanq laf nae maqjanr nya, yawjanr bui nae maqeuq nya-a laer, aqdui Aqkaqyaq-euq dawqdaq jav mae. Guiqlanq laf nae janrnya lawnmr-aq, aqsur ghaq khawf janrmawf taef-a. Yawjanr bui nae euqnya lawnmr-aq, aqsur ghaq khawf euqmawf taef-a. Aqdui guiqlanq yamawf nar, smrmuiq deuq-anr myavpyawq narmaer jav-eu deuq-anr taqjanr naeq. Nawr janrnaeq-eu lof-aer, aqyawfmaf khawf nawq-anr par janr khofnaeq laf-eu mirnae, guiqlanq maqya nya-a. Tov-aer mar-iq, aqjox-aer ghae-eu deuq-anr janrnaeq-awr guiqlanq yanya ta. Aqkuir aqlaf maqmuiq-eu deuq-anr, myavbaef deuq-anr, yawshaq yawyanq yaq deuq-anr janrnaeq-awq. Teudeuq-aq, nawq-anr maqjanr khofnaeq laf nya-eu mirnae, nawr aqyawfmaf-euq guiqlanq yaluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr heugar nae nar, Miqyaer-euq dawqkawq Jarlif-anr urler ma. Yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Miqyaer-euq miqdzaq-anr noeqmawr-awq laer aer-eu garkawv mae. Garkawv smr jeq jav mae. Tiqjeq-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr yarkhaq dar-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr yarkhaq dar-eu gar noeqmawr-eu jeq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr yarkhaq dar-eu gar nae aqdui dzawgeuf duq jav-eu garkawv, heu smr jeq-eu lafkhoer aqdui dzawgeuf duq yawbae kawv-euq lafkhoer nyiq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, aqjox-aer ghae-eu la? Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqsur ghaq-anr dar-eu la? Garkawv nyiq jeq tiqjeq-eu lafkhoer khawf nyiq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, maeqhu paw yanr nyani maqya ngaer-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqghaq navluf ya khawgeuf-eu mae. Garkawv smr jeq tiqjeq-eu lafkhoer khawf nyiq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer-euq yarkhaq dar-eu jeq-aq, guv duidui lar paq-aer ghae-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer nuima paer ngae ghawqshaq gaq-eu maqngaer-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heudeuq yawmuiq paq-aer dzawgeuf kar-eu. Jarlif garkawv heu lafkhoer miqdzaq-anr aerkeuv nar, Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq-anr aermawf-eu mae. Boftsanq sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 1 ghawr 3 lafkhoer aer-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq yawqha yashaq yazanq-eu garkawv Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi tor-eu mae. Aqyawfmaf khoerlof-aer tor-eu Sanqpaq Miqyaer yagaq ngae, nuima paerlar-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq khoertav miqdzaq pyaeq gha lef-eu mae. Aqyawfmaf jawrgar miqdzaq ga dovle-awr, tav-euq gardzer paw jawr-eu tsawrhaq tiqpav na deuq-anr puivsaef-euq mae. Teungae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Morseq-anr cawba ler-awq, cawba ler-awq laer kur ngae, Morseq Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr, miqdzaq maqpuiv ni mi-ir-euq mae. Khoermirnae, khoergar-anr Taqbeqlar laer kur-eu mae. Heqbyaer tsawrhaq-euq dawq Taqbeqlar laer aer-eu dawqtsuif-aq, miqdzaq puiv-eu laer aer-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawfmaf nae jawrnaq-euq khoertsanr-anr, Miqyaer-euq miqdzaq aqyawfmaf jawrgar dovle-euq mae. Miqdzaq teu-aq, aqyawfmaf-anr yarkhaq dar-eu lof-aer dur-eu mae. Aqyawfmaf Miqyaer-anr nuima maqsar-aer tor-eu mirnae, Miqyaer aqyawfmaf-anr maeqnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, aqdui dzawgeuf duq mawrlar-euq mae. Aqdui Miqyaer-anr aqjeq tor-eu lof ta, Aqdui tsawrhaqzaq Miqyaer nae aer-euq dawq-anr maqnarhaq-aer, naqlaeq laeq-awr naef-eu dawq-anr narhaq geuf-awr iqbax mr-euq mirnae, shir-eu nar-eu, gawr-eu maeq-eu shuf-eu, yasaq yayanq-eu yawqjeq navluf aqdui maqnarhaq-eu baqdanae pyeuflar javlar-euq taefmae. Shir-eu nar-eu shaq-eu yanq-eu heujeq tsawrhaqzaq nae baetaq-euq mae. Teumirnae yasaq yayanq nya laer Miqyaer-anr tor-eu maqloq-a. Yawqhar yawqha-anr tor-awq. Yawqha nae deuv-euq yadmq-anr yawqha dae-awr, yawqha nae tanr-euq lafpeuq-anr yawqha pafler-awr, yawqha nae duq-eu shaqduq-anr yawqha gar anr-awr yashir-eu taefmae. Tsawrhaqzaq heu-aq, Miqyaer yawmuiq jeq bif ngae, yawmuiq jeq maqyur nya-aer yawcawv jeq par yur-eu mae. Tsawrhaqzaq Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaqzaq pyeuflar-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer tsawrhaqzaq-euq daef-eu saflar-anr maqbi cawv-ir mawf-eu mirnae, or-awr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer daefzir yawshuif bif-eu garma aqdui gharduq Sanqpaq Yeqsur bifnaeq lef-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, huiq-eu garkawv yawbae-euq kawv-aq, Miqyaer-euq miqdzaq-anr noeqmawr-awr dzawgeuf-awq laer aer-eu mae. Miqyaer-euq miqdzaq heu-aq, yarkhaq dar-eu jeq pyeuf-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr yarkhaq dar-euq mae. Aqjox-aer dar taq, Miqyaer-euq miqdzaq mq-anr nae gale-awr, iqbaxzaq-anr puivsaef-euq mae. Aqsurghaq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq deuq yashir-euq nga. Miqyaer zaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer aerdawq maqnarhaq uqtaf, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr khawf, dawqghof dovdov-aer Miqyaer-anr tor-eu mirnae, Miqyaer nuima paelar-awr, mq-anr nae miqdzaq pyaeq ghae lef-awr, dawqghof dovdov-aer tor-eu deuq-anr bipuiv saef jir-euq mae. Heu-euq garkawv nyiq kawv tiqkawv, Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr yarkhaq dar-euq gar noeqmawr laer aer-eu mae. Aqdui khawf heugar haw-awr nae bi yanrni toeqmaeq naeq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, maeqhu paw yanrnya ni maqya ngae-a. Hawgeuf-awq, dzawgeuf-awq. Armaf armur maqaer, Kalizaq armur deuq maqaer, armaf armur deuq maqaer, puyaq daeyaq deuq maqaer, Kalizaq-euq yawfjir nymrjir tiq yawf sar-ir tiq yawf maqaer, tiq ghaq sar-ir tiq ghaq maqaer, hawgeuf dzawgeuf-awq. Mirkhanq yawqkhanq navluf-anr jawr-eu aqdui Aqkaqyaq yawqghaq navluf khawf dzawgeuf-awq. Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr dawqghof dovdov-aer, Miqyaer aerdawq maqnarkhaq-eu mirnae, yarkhaq darnaeq-eu miqdzaq nae darnaeq-awr, tsawrhaq ghawqmyani yashir-euq mae. Teugar durni, nymq-mr jawrluf-eu Miqyaer-anr maqkhar ghoe maqkhar jan-eu deuq-anr toeqmaeq naeqluf mae. Aqkar nar, yarkhaq dar-eu heupov-aq, ircuf nae maqngeur, miqdzaq nae darma laer Jarlif lafkhoer toeqmaeq naeqtaq-euq mae. Nawr-aq-euq zir-anr jawr-eu deuq, Nawr-aq tiqpaeq yaq maqngeur nar, Miqyaer aerdawq narhaq-eu mirkhanq khoertav tiqghaq-iq maqjawr mirnae, Miqyaer ircuf nae bi danqsaef jir-euq mae. Teu-aq, yarkhaq darnaeq-eu mae. Maeqhu paw khawf, Miqyaer yarkhaq dar-eu jav-a siq. Yanr-awq, Miqyaer-anr maqjan maqghoe-eu deuq-euq gharduq yarkhaq dar-eu miqdzaq laeqhmq taq mae. Teumirnae, maqkeuv lar maqpyeuf lar laer taq-aer taqnoeq. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mirnae, maqjan-eu deuq janlar gar, maqsiq nya-eu deuq siqnya lar gar, aryamq-anr dawq-eu taefmae de. Miqyaer yaq maqgeuf-eu deuq-or, Miqyaer-anr ghoe-jan lar-awq. Miqyaer yaq geuf-eu gar nae tsawrmyanr taef-aer pi-awr jawr-eu daef-eu deuq-or, iqbax noeqpov noeqpar lar-awq. Miqyaer nawq-anr khawf dawqtawq luf mae. Aryamq keuvlar nar, maqpar dawq ni miqdzaq nae yarkhaq dar-eu tiqnan javlar keuvlar taef-a. Huiq-eu garkawv smq kawv tiqkawv, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr yarkhaq dar-euq gar nae aqdui dzawgeuf-eu jeq jav mae. Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq-aq, guv duidui lar paq-aer ghae-eu mae. Yawqjeq yawq ciqcaev nyaf maqnyeuv-a. Aqjeq mirnae Miqyaer yarkhaq dar-eu ta. Iqbax baqdanae yawqjeq navluf cawv-ir jir taq-euq mae. Tsawrhaqzaq deuq khawf, iqbax maeqnan caw tae caw tae-aer Miqyaer aerdawq maqnarhaq ni canlaeq daeqlaeq luf-eu mae. Iqbax laer aer-eu tiqjeq-aq, doerdzaeq dofdzaeq-eu tiqjeq mae. Tsawrhaqzaq shir-eu khawf, iqbax baqdanae mae. Teumirnae, bishir-eu dov-aq, iqbax mae. Teubaqdanae, Miqyaer yarkhaq maqdar-aer maqghae nya-a. Miqyaer-aq, yawmuiq yawshawr, yawtsaq yawdawr mae. Yawbya khawr-eu yawyanr tiqgar maqgawf nya-eu lof-aer, yawtsaq yawdawr jeq khawr-eu maqtsaq maqdawr-eu jeq aqjox-aer gawfnya nmr. Teugar dur mae. Iqbax-aq, doerdui cawv duidui-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer iqbax-anr byae duidui-eu mae. Iqbax baqdanae tsawrhaqzaq iqbax mr-awr, Miqyaer-anr nuima lavpaer-eu mae. Teumirnae, Miqyaer yarkhaq dar-eu mae. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr nuikhanr maqshir ni dawqghof dovdov-aer tor-eu mirnae, Miqyaer nuima paerlar-awr yarkhaq dar-eu jeq miqdzaq bi oe-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-anr maqpov ni mirtsaq khoertav jav-eu jeq taef-aer taqpov uiq taq. Miqyaer-anr pov-awq. Mirtsaq khoertav jav-eu jeq taef-aer pov nae-aq, maqyif maqgm-a. Mirtsaq khoertav-euq jeq-aq, peuq-ir oer-ir caer-ir nya, smrkhoeq khoeq nya, tanrjoe joe dzaq nya mae. Aqyawf nan aqyawf gharduq jav gar nuikhanr shir-awq. Ardzaeq nuipaw arjeur javni laejae-eu gardanr maqtsoeq-a. Yawhaiq-eu uqdzan pyeuflar-eu mae. Pyurshuir-euq dawqpaeq duqpur khawr-eu uqdzan-aq, yawhaiq jeq mae. Teumirnae, ardzaeq nuipaw arjeur-aer taqpov uiq taq. Smrkhoeq khawf khoeq nya, smrkaw khawf kawler nya, boeq khawf dzaqnya mae laer, Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 19 lafkhoer maeqnaeq laf-eu mae. Maqpeuq-ir, maqoer-ir, maqcawv maqcaer-ir nya, smrkhoeq maqkhoeq nya, tanrjoe maqjoe nya-eu, yif-eu gmq-eu mqtav mirkhanq-anr jav-eu Miqyaer-euq pyurshuir myawqganq pov uiq taq-awq laer aer-eu mae. Miqyaer-euq pyurshuir myawqganq khoer aqjeq-aq, jan-eu jeq mae, noeqtmq-eu jeq mae, kakhof-eu jeq mae, saflar zir yadaef-eu jeq mae. Mqmaq maqbyav yarzir maqshir maqnar, maqshaq maqyanq, nuisar of jawrshar yaya-aer yadaef yajawr-eu daefzir yawshuif ya-eu heujeq-aq, mq khoertav-euq pyurshuir myawqganq mae. Heudeuq yanya ni aqjox-aer yapov taq. Miqyaer-anr jeqhuq povmawr-awq. Aqyawf-anr ghoeghoe-aer aqyawf-anr jan-eu lafkhoer aqyawf-euq gar mr-awq. Nawr pyurshuir pov ngae, pyurshuir aqjox-aer pov yanya te laer, Miqyaer gar mr-eu jeq khawf, aqjox-aer mrnya te laer khoerlof-aer mr-awq. Khoer-aq, mqtav mirkhanq-anr tav-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, nuima paer khawf ghawqshaq maqgaq-eu maqngeur-a. Ghawqshaq gaq-eu lafkhoer aqdui bi parlarni maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Shiqshaq jir paw-euq aqda khawf, yawqha-euq zaq-anr gaq nar, maqbi laeq maqbi ca-ir ni dacuir nae yayiv-eu mae. Miqyaer khawf, aqyawf-euq zaq aqyawf nuikhanr shir-eu jeq-anr maqcan tae ni iqbax mrmr-aer dawqghof dovdov-aer tor-eu deuq-anr maeqnaeq-eu mae. Miqyaer-aq, nuima paer ngae ghawqshaq maqgaq-eu maqngeur-a. Nuima paer khawf ghawqshaq gaq-eu maqngaer-a. Miqyaer-anr dawqghof dovdov-aer torluf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq khoertav miqdzaq oe-awr puivluf ngae, aqyawfmaf Morseq-anr shar ngae, Morseq khawf Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae, miqdzaq maqbi puivni bimi ir-euq mae. Miqyaer-aq, aqdui iqbax mr-eu baqdanae tiqlaf diq nar, tiqlaf sawv cur-eu mae. Teumirnae aqdui yifnya ni Miqyaer-anr yaghoe mae. Miqyaer maqtsov maqhaw pi gar-aq maqgeuf nya-a. Jaceuq sanqbof yawhuiq 127 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer nae tsov-euq maqngeur nar, nymr tsov-eu deuq nae tsov-euq mr-euq gar-aq yawf ngaef mae. Miqyaer nae bi khaw pir-euq maqngeur nar, meuq-anr lof pir-eu tsawrhaq deuq maqyuf ni lof saef le khawf yawf ngaef mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae Miqyaer-anr ghoe-awq. Miqyaer-anr jan-awq. Miqyaer-anr maqghoe maqjan nar, noeqtmq duq tiqjeq-iq maqjav-a. 2 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawnyir 11 khawr-eu 12-anr hawsher. Sanqpaq Miqyaer-aq, tsawrhaq tiqpav na deuq noeq-eu lof-aer, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-eu jeq maqmr byanni nyinaq-eu Miqyaer maqngeur-a. Tsawrhaq tiq ghaq-iq maqbi luf maqbi ser-ir mawf-eu mirnae, iqbax bi noeqpov-eu gharduq aqyawf orluf-eu mae. Aerkhawf, narhaq sher. Miqyaer-euq arnan keuvle-eu-aq, smrkhoeq tanrjoe nawq-euq nymr-anr lar-eu arnan, nawr maqsiq-eu lof-aer dur mae. Arnan khoernan keuvle ngae, tersar yawkhav-aer manrlar-awr mq byov-ir taef-a. Nanrma bala aqguir dawqtawvluf puiv byov guir byov jir taef-a. Mirtsaq heu khawf, mirtsaq khoertav kharjawr kharjav-eu jircuq ni khawf puiv byov jir taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Kharjawr kharjav-eu jircuq ni khoerlof-aer bi lavpiq bi lavbyov jir gar keuv-aq, aqdui aqjox-aer buq-ir nya nmr. Yawqjeq navluf piq-ir byov-ir jir nar, aqdui aqgar parjawr nya ta. Aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu tsaq nga. Aqdui yawdaef daef-eu Miqyaer-anr anaeq taq-awr, yawmuiq yawshawr shawr laer daef-eu tsaq mae. Aqdui yawdaef daef-eu noeqtmq-eu jeq, noeqtmq khar ya-eu jeq-aq, heujeq taef mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mq dawqtawvluf puiv byov jir-awr, nanrma bala aqguir jircuq ni guir byov jir-euq arnan pyeuf-eu Miqyaer-euq arnan khoernan-anr nawmaf dawqluf-eu mae. Teubaqda nae yawmuiq yawshawr shawr laer daef-eu tsaq mae. Yawmuiq yawshawr shawr laer maqdaef nar, mq maqjav mir maqjav gar aqdui aqgar jawr nmr. Miqyaer-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq-euq jawryar-aq, mq yawshuif mir yawshuif jav mae. Teumirnae Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq deuq-euq jawryar lavsav taq ma. Mq khawr-eu mir, nanrma bala aqguir dawqtawvluf cawv-ir jir ngae nan, ngaq naeq-aer khoergar bijawr ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-euq Miqyaer-euq dawqkhawq narhaq muiq mir-a lor. Miqyaer-euq dawqkhawq-aq, arpoeq khavdui dui-eu dawq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq dawqkhawq-anr yawqnan navluf narhaq-awr yurgeuf nar, aqdui-euq daefzir muiqlar-awr, Miqyaer-euq guiqlanq zale taef-a. Iqnan-euq aryamq heugar jir mae de. Nishawq par tanq dzoerlar ma. Baqdaq gawqjawq jawr ngae, mr kala luiv ghaq nar, tsaqgaq yawsaf keuvlar shawr mae. Aqgar jawrgeuf khawf ni, ngaq-euq nuima lafkhoer maqngae le ni noeqluf nya nawr. Yeqsur daefle aryamq cawqdawq tiqkawv lof-aer, laftsaf tsaf-awr dawqcar car-eu. Yaerghanr aryamq jir-awr, tsaqgaq aryamq keuvlar, bawrtsanq ghae yaer poqlar mae. Mirtsaqzaq deuq yawqghaq nar, maqlur lar ghaq maqjawr, Yeqsur daefle aryamq-anr bae. Tsawrhaqzaq guq uiqler-awr, laqkhaq tiq caer nyae nyae-aer, dawqcar car-awr byawq gha kar-eu. Jeqmuir aqgeu byaerdzaeni, bala uqtsar nyae-awq ni, laqkhaq tiq caer dawqcar car-awr. Yeqsur daefle-eu gar tanqdiq beule shuir ni, laqkhaq tiq caer jaceuq luf ma. yawshaq keuvlar shawr mae. Aqgar jawrgeuf khawf ni ngaq-euq nuima lafkhoer maqngae le ni noeqluf nya nawr. Yeqsur daefle aryamq cawqdeuq tiqkawv lof-aer laftsaf tsaf-awr dawqcar car-eu. Yaerghanr aryamq jir-awr cangar aryamq keuvlar, bawrtsanq ghae yaerbof lar mae. Mirtsaqzaq deuq yawqghaq nar maqlur lar ghaq maqjawr, Yeqsur daefle aryamq-anr bae. Tsawrhaq zaqguq uiqler-awr laqkhaq tiq caer nyae nyae-aer, dawqcar car-awr byawq gha kar-eu. Jeqmuir aqgeu byaerdzae ni, bala uqtsar nyae-awq ni, laqkhaq tiq caer dawqcar car-awr. Yeqsur daefle-eu gar tanqdiq beuler shuir ni, laqkhaq tiq caer jaceuq luf ma. Jeqmuir aqgeu byaerdzae ni, bala uqtsar nyae-awq ni, laqkhaq tiq caer dawqcar car-awr. Yeqsur daefle-eu gar tanqdiq beuler shuir ni, laqkhaq tiq caer jaceuq luf ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf nae yagaq-eu garkawv deuq-anr maqghov shaw nya-awr narhaq mawf-eu maqaer, yawdaef daef-eu lafkhoer ghaq byaev byaev-awr noeqshaq noeqzanq luf-eu maqkaq, guiqlanq bi sharcaw mawf nar, ngamaf guiqlanq sharcaw naeq ma. Hawr-eu Miqyaer gar mr-eu lafkhoer tiq ghaq tirghaq cawqcawq mawf-awr, nuinoeq nuidur bif mawf-eu maqaer, Aqkaq sanqbof, Taiq sanqbof, Manq sanqbof, Laqbuiq sanqbof, Lar sanqbof, hawr-eu Gaqlaqpyur sanqbof-anr nae ngamaf jawrgar sanqbof bofnaeq laf-awq de. Aqkaq Radio, P.O. Box 14, Chiang Rai, Thailand, 54000. Tiqpov paraer ma. Aqkaq Radio, P.O. Box 14, Chiang Rai, Thailand, 54000. Hawr-eu dawq ngaeqcawq mawf nar, 0813664364. Hawr-eu 0808496493. Naqbaf heu nyiq hmq-anr ngaeqcawq lef-awq de. Nawmaf ngaeqcawq lef-eu gar ngamaf dawqluf mar de. Nawmaf yawqghaq navluf khoertav Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Hawr-eu Miqyaer nuisar of-eu jeq bi keuvle luf-ur.